Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di wilayah Kabupaten Karawang Minggu sore menyebabkan sebuah pohon besar di Sukasari, Karawang Timur tumbang dan nyaris menimpa rumah warga. Hujan deras juga mengakibatkan banjir setinggi 50 cm. Pohon besar ini nyaris menimpa rumah salah satu warga di Desa Sukasari, Karawang Timur Minggu sore. Beruntung pohon tumbang hanya menimpa teras rumah warga. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tumbangnya pohon tersebut. Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di wilayah Kabupaten Karawang juga membuat Desa Sukasari, Karawang Timur terendam banjir dengan ketinggian 50 cm. Akibatnya aktivitas warga terganggu. Angin kecil terus besar, jadi muter pohon mangga terus muter langsung roboh ke rumah. Terus ya akhirnya gini jadi ke jalan gitu. Ketutup jalan. Tadi pas roboh, Bapak posisi ada di luar rumah apa di dalam? Di dalam, lagi duduk, nyaksiin. Sejumlah warga khawatir banjir akan kembali terjadi karena intensitas hujan di Kabupaten Karawang masih tinggi. Iman Budiman melaporkan untuk NET.